Ko min Mista Wule Nombaji Ndara Ɓeyda, artiste de la Guinée. Mi hiwrike e population on fop. Mi hiwrike laamu ngun e mbatula mun on fop. Ko min woni Nombaji. Hannde partenaire en Boma no hewti Bantingel. Himo humpa anndugo ko honɗum waɗi. O nani conséquence min e Amulo en no woniri. Kanko mo humpa no ɗum laaɓirana mo quoi. Hari min mi miijike. Ɓay mi deƴƴi, hari ko yo ɓe deƴƴu ɗon. Hara mi waɗaali ɗuma. Mi yennataa ɓe. Kono non mi wowlay fop dey. Si on lanndike lan ko mi wowlay fop, ko wi'anoo yo mi suuɗu fop, mi furwitay. Mi yennataa ɓe, mi tooñataa gooto. Ɗum faalaa jentitoɗon tawon ko non nettire rewi. Salmini population on fop, laamu ngun e mbatula mun on fof. Bismillahi. Way, Nomba, way. Way. Hiɗa waawi yewtude, donc, on nanii ko Nomba wi kon, voilà. Hiɗa waawi yewtude piiji ɗin honno woniri. Parce que so yii min, wano hanki, hari hino lan Bantingel, hilan Bantingel ɗo, ko Bantingel ka maison de jeunes, min joui hanki. Mais, ɓe inni lan Nomba no gaa, mi ari ka atelier makko, min yiidi, min yiwrondiri. Donc, mi yii Nomba, mi yii min tigi ko mi wolata kon, mi yii ɗon min tigiri ko mi salori kon affaire producteur. He, ko fenaande producteur la Guinée fop. Ono min yaali producteur jo la Guinée, produisoowo artiste jo. Hara ɗo produisde mo fii ya wallu mo o avance, hara na intérêt mo. Ko fenaande. Ko fenaande, on producteur jo alaa. Fop ko profiteur, on fop. On fop ko on profiteur, ko fenaande, ko profiteur. Ko ɓe utiliser haa ɓe gayna succès ma on. Yanga wonkii ma kin ɓe golla ka maɓɓe, ɓe waɗa ma wuuɗaaɗo. Ɓe yetto ma pourcentage. Ko fenaande. Ko fenaande. Voilà. Ko fenaande. Fop ko profiteur. Regarde-moi le gars là. Wo ko Amlo o waɗani kon Nombaji, ko Allah tun anndi. Donc, moi, je connais pas. Mi anndaa ko feƴƴi hakkunde maɓɓe. Ko mi tawi mo ɗo kon, min ni donc, mi waɗay en direct menen ɗiɗo. Donc, on ni mo mari ko o yewtata. Ko mi waɗan mo en direct, parce que ka wonɗo ni ni, en tant que un artiste reconnu, o jogaaki page makko Facebook on. O jogaaki page makko YouTube. Hein? O jogaaki hay fus e activité ji. Ɗum, wonde téléphone ji ma ɗi. Passeport am mi jogaaki. Passeport an on na min jogii, ko kamɓe jogii. Carte fin ko artiste yaagal on, ko kamɓe jogii. Compte an ɗin, ko kamɓe jogii. Wo compte banque, ɗum fof ɓe waɗi, ko kamɓe jogii. Hay e huunde, min ko ɓe naadi lan e suudu. Ɓe soki baafal ngal, ɓe yaadi e saabi on. Goɗɗo waawataa naatude. Wonay ɗon 2 jours, 2 jours, balɗe ɗiɗi. Si kañum, mi sifanto moƴƴagol ko fof petti, mi alaa accude e huunde, mi tooñataa, mi yennataa ɓe. Bismillahi, mi duwaa fuɗɗaade. Ya waawi fuɗɗaade, mo waawi fuɗɗaade, o yewta on, parce que mi faala yewde no min feƴƴiniri Lagine ga on, haa min gayni ɗum ɗon, haa no min yaadi kadi Europe no min feƴƴiniri fof. Mi sifanoo ɓe ɗum, ɓe waaway faamude menen ɗon ko hombo bonni, maa ko honno. Voilà, donc, ko ɗum min mi faalano. Donc, min mi anndaa ko feƴƴi hakkunde maɓɓe. Mais ko ka mi tawi mo ɗon, mi hollata on. E no mi tawiri mo non, mi hollirta on. Ko woni kon yeeso ton, ko kanko waawi wiide ko nii woniri, ko nii artiri mo ɗoo, ko ɗum ɗoo waɗi. Mais min ko mi anndi kon, min ko mi yi'i kon, e ko mi tanƴininoo kon, ko mi tanƴininoo kon, ko mi tanƴininoo kon, image Mista Wulen Nombaji on, image Wulen on, image Nombaji on, image mo o heɓi on e mo o waɗi on, on ɗon permettata no Nombaji yiltitagol ka fulawa fuɗɗitoo coiffure yaagal ngal. O wi'i non Nombaji an kadi wowlino. Duwanooka. Si ɓe acci doyla e haala ka, mi fuɗɗo no wowlu. Duwanooka. Ko haa o ɗo gay. So yii min mi jaɓa, mi sali, hino non ɗon, producteur, producteur, mi sali. Alaa kala, on alaa, sa yii musique guinéenne on avancata, c'est parce que alaa producteur jo wi'o wono produire de artiste jo, haa walla mo, no o yaara yeeso. Ko haala, ko ɓe iwtirta ɓaawo makko si ɓe anndi no heɓaade ñaamo. Ɓe ñaama, si ɓe ñaami haa ɓe tanƴinike lanni, hay nodduɗaa ɓe, ɓe ƴettata. Hara ko téléphone nodduɗaa ɓe, ɓe ƴettata. Maintenant, min miɗo anndi ko woni e an kon. Kanko mo anndi ko woni e makko kon. Jooni non, kanko ko kanko sifanto en ko honno ɓe, honno carrière musique makko on woniri haa hewtiri ni haa no o fewndori ɗoo ni. Non mbaɗa waawi sifaade. Ala waawi fuɗɗanaade ɓe depuis ga ko honno ɓe gerdi haa ɓen amulooɓe yi'immi haa nelanimmi. Min na waawi wowlude fof, ɗo waawi yewtude. Ɓay no juuti dey, no juuti. Mi wowlanay on honno ɓe gerdi haa ɓe yi'immi, haa men yaadi iwde Lagine ga, men gayni ga, men yaadi leyɗe Porto kadi fof e mum. Mi wowlay on few. Mi yennataa ɓe, mi tooñataa. Kala, kono kala ko mi sowndanoo yo mi suuɗu, mi wowlay fof. Waaw, bismillah. 1, 2, 3, 4, 5. Mister Wule Nombaji, Ndara Ɓeyda. Laamu ngun salminaama e mbatula mun on, population on fow, yimɓe Guinée, yimɓe Europe fow on hiwraama. Ko mi woni Mister Wule. Ko honɗum waddi men lan seytini seeɗa quoi. Ko ɓe waɗi kon no satti seeɗa, no satti seeɗa, mi tawi yo mi artu ko amen. Ok, mi fuɗɗoro ga tawo ko amen Lagine ga, ko honno men gerdi haa ɓe yi'immi. Min bi ko mi wonno tosokun, bi ko mi wonno paykun tosokun, mi yiɗi genre ɓornago waɗa mañerji, waɗa seeniji, waɗa pantalonji tufa ɗuma, waɗa mañerji tawa no seedide e jamaa on. Woɓɓe goo ƴettimmi ga, o ko feetuɗo, e kanko no wattorta. O ko feetuɗo, annda min ko ɗum weltalan. Gite yimɓe ɓen ko ndaaratammi kon, si e wattike en fow e gootun e yalti, yara en itta. Si gooto waɗi ɗon foltugo façon goo, si o yalti ko on ndaarete. Tawa min non jinnaaji an ɗin ko ɗum yiɗi, jinnaaji an ɗin tati. Tawi min non ko ɗum mi yiɗi. Ok, si mi ɓornike ɗo, mi yaha soirée, mi fotodo e yimɓe ɓen. Si mi ɓornike ɗo, mi yaha marché, mi fotodo e yimɓe ɓen. Jeune on inna Nombaji ari taweɗaa ka foto amen ɗo. An a labinay foto no ɓornortoɗaa non labete, ha. Yandi, mi ara mi tawta ɓe men fota. Ɓen non feri saakiti e peyiiji ɗin. Min mbii ko mi on tosokun de, si goɗɗo inni kañum waɗani mi waler. Na goonga de, min mbii law ko mi jogiiɗo waler. Parce que ko waler an o waɗi haa ɓe yi'immi. Haa ɓe yi'immi de, si ɓe inni ɓe naɓi lan e télé, mi jooɗike wowli ma e radio ko goonga. Kono min ko mi wonduɗo e ɗum de, waler o yimɓe, min ko mo mi yimɓe tun tun su. Haa ɓay hay Lagine ga ko amen Fuuta, Bantiŋe ga, hari tawi jeune on acci yoɓinde lan soirée. Ko waɗata haa si mi naati ka boîte, waɗa yaa yimɓe buy naata fii mun kon. Ko mi ɓornoto genre tawa gooto goo yi'aali. Na kamɓe jonni lan on genre dey ɗum. Hay few few mi hollay on ɗon jooni lince ko ɓe soodanimmi kon, ndaaron si finuɗo no watti ɗum. Ay ɗum lan addori lince on no waali ɗo ko ɓe soodani lan ɗum kon. Hiɗen jogii ɗo yewtere, ɓay en fuɗɗoto ɗo e naɓay haa e fana. Haa e alansara no juuti goy mi wowlay fop. Ah, ok. Si mi yahi ka boîteji men fotodi men gayni. Ɓe feroo non on fotooji, fotooji, fotooji. Yimɓe ɓen no yi'a inna e paw sen joɗo no foti o no duwa waɗeede artiste. Si o yalti artiste o labete parce que o nodday yimɓe. Mi yaha waañugol, mi arta mi tawa jeune buy gaarino motooji e otooje no ɗaɓɓitammi. Nombaji meɗen ari ko maa ɗo, ari fotode. Men neldu ma bireedi, men neldu ma ɗum ɗo, ɓe okkorammi bireedi e mbuuɗi men foto ɗo. Ɓe yiltitoo. Ko non yaariri jaka ɓe faala lan arde ƴettanandi naɓa waɗoya artiste. Yaaroy non haa nelal Amadou Amulo wo patoronjo. Wi'eteeɗo Amadou Amulo patoronjo no iwti Europe, wo no ari ɗaɓɓutugol lan, o ari Conakry, wo o jombay woni, mo faalaa jombude, wo ko mi yahu mi tawta ɗum ka mariyaasi makko, filme, wo ɓe ƴetta mi fotooji ɗin tawe e on mariyaasi, ko ɗum ɓe faalaa yandi, wo mi heɓoyay goy mbuuɗi, ɓay mi andi ko fii mariyaasi, hay mi yeetaaki yimɓe an buy, andi si ɓe innuno ko mi yahu mi waɗa artisiyaagal, mi andinayno yimɓe an ɓen ɓeydanan mi feere, kono ko ɓe inni wo o jombay woni, ko mi yahu mi tawtana mo, filma si on waɗe menen foppu ɗon. Ko ɗum welatammi, wo mi heɓay mbuuɗi, mi ñenti non mi yehi. Ɓe yehi non mi tawoyi jaka na ɗum ko pilan ɓe faala naadude lan e artiste. Ɓe accita lan mi arta ga heñaade, mi wooda ɓe mi humpiti, ɓe jogiti lan ton. Mi yahoy ka Aldo, ka Aldo. Mi yehi fijugo menen e artiste e Binta Laali en fop, en fita ɗon e menen. Min fiji non ko Aldo. Yimɓe naatiri sabu an hari yimɓe yi'al lan haa hannde ko kaydiiji an ɗin tun fotooji yalti no jinndude fop yi'i, kono hari ɓe yi'al ɗin. Ka Aldo naati haa heewi, naati haa ka kene hen fof heewi. Seede on nde ñande ko Aldo. Seede on nde ñande ko Aldo. Mi anndaa goy, ɓe wownaali kanko ko Aldo ɗon. Mbuuɗi ko naatunoo 100 millions go'o, 100 millions ɗiɗi, 100 millions tati, 300 millions, ko ɗum naatunoo nde ñande ko Aldo. Ɓay filmugol ngol rompii, ɗum gaynaama rompeede, ɓe jonni lan 500 000 e nder 300 millions on, ɓe jonni lan 500 000. Kañum Amadou Amulo o jonni lan kun ɗoo talifon hun, e hino kun. Kun ɗoo talifon hun, ko ɗum mi jonnano on tuma ko min fijinoo ko Aldo. 300 millions naatunoo, 500 000 e kun talifon hun ɗoo min mi jonnano nden ñande. Ko min wannoo yimɓe naati, ari lan humpa doole doole, artiste buy ari, parce que artiste buy yimɓe yiino ɓen ɗon. Ko min wonnoo hari yi'aaka. Ah, ɗum ɗo waɗi haa ko ɗum ɗo min mi heɓunoo on saa'i ɗon. Ɗum ɗo yawti. Min yahi min fijani menen e Rika en. Min fiji ɗum ɗon kadi yawti. Awa, min fuɗɗoyi non jinndude ga kadi, région hoy, région hoy, yaha fija ɗa, yaha fija ɗa, yaha fija. Ko min yahi min fiji seeɗa o, ɓe inna ɗum ɗo ko coggu carburant. Ko min fijoyi o, ɗum ɗo ko coggu carburant. Ko non ɓe waɗiraynoo lan. Haa Amadou Amulo accimmi ga, immi yahi leyɗe Porto, nelimmi. Kañum e Alasana Songo. Wo ko Alasana Songo woni wonde manager an on. O alaa accude min mi nodda yimɓe an goɗɗo on ɓatto. Ko kanko suɓani ɓe o faalaa ɓen. Kanko suɓi ɓe o faalaa ɓen. Ka saare to min yimɓe a wonɗo ga gooto o ƴettaali tawta. Min non mi monaaki non kadi fii ɗum ɗo. Min si laaɓu no moƴƴi jessi, haray naa huunde. Awa, o nodda, o koy, o inni, o kanko Amulo, o yeeti Alasana jambiɗo Songo, Alasana Songo. Wo ko o wonata manager an. On sokammi meɗen bambeto e étage un juutukun. Ka dow étage un ka dow, ko chambre gooto woni. Ɗun ɗaa on fow ko salon. On Alasanaajo no mari partenaire goreeɓe yahayɓe 15. Ɓen fow arday e jiwɓe. Ɓe jooɗoo ko salon wil ɗon non ɓe jooɗoo. Chambre un kun ko kun ɗaa ɓe naadimmi yo mi wonu ɗon. Ko kun non ɓe addata jiwɓe. Ɓe inna Nombaaji, ari jooɗoɗaa ɗoo. Mi yalta ka chambre hun, mi ara mi jooɗoo ka kene ɗon. Ok, kun chambre hun, ko guuto on petti wallinaa ton, guuto on petti, ngawlu alaa, suddaare alaa. On goreeɓe Alasana Songo, yahayɓe 15, mo bee hara no ardi e goore, ɓe jooɗii ka salon. Bambe to ka étage un kun ka dow, ɓe yaltinammi yo mi jooɗo sera ɗon. Oo ɗoo jeune jo naatida e goowun mun kun, gunsu gunsurnoo ɗon haa yona. On ɗon kadi yalta. Oo ɗoo kadi jeune jo naatida e goore mun nden, gursu gursurnoo ɗon haa yona. On ɗon kadi yalta, ko non ɓe watta haa ɓe timma ɓe 10 maa ɓe 15. Si ɓe gaynii ɓe inna Nombaaji naatu non ɗoo waaloɗaa. Jooni non miijitee, mi naata non mi waaloo, ko yimɓe waɗi ɗun ɗon, min naa min, ko foti hara ko goore an min kadi mi waaloo ɗon, kono ko yimɓe 15 maa 10, mo bee no ardi e goore mun, ɓe jooɗii ka salon wii, ɓe yaltinammi ka kene mi jooɗoo ɗon, haa ɓe waɗa tuuru tuuru, haa mo bee gaynita kañun e jiwo mun ɓe hoota, ɓe wi'a non yo mi naatu non ɗon mi waaloo, guutu hun kun linsere alaa weƴƴitetee ɗun, suddaare alaa. Duusu on ko beebetee ɗon no beebaa haa heewi, a innay an eti korel, alaa ko goɗɗo ƴoɓoo e hoore mun no heewi, a innay korel a jortaako. Ko ɗon mi wonnoo. Lince an ɗen mi heɓataa no mi huppira, mi jogaaki ndiyan ko min huppata. Zaarji an ɗin ko min maa ɓeyngu an waawata huppude ɗun. Ɓen haa hannde bii men wondidi woo ko manaaji an. Mi nelataa ɓe, mi waawataa nelude ɓe, ɓe ñaaɗanay lan, ɓe huppanaali lan, woo ko manaaji hay e huunde. Woo ko manaaji an. Ɓen ɗon on ɗon yaari non. Si mi noddii Amulo, Amulo, mi noddii mo fii yeetagol mo no Alasana jogorii lan. O jaɓataa, o jentina. Mi nodda mo, o jentina. Si mi noddoyi mo nde ñande no, "Aa, Nombaaji, min minni ma yaa noddu Alsana. Ko woni o an e Alsana yewtee ton ka, ko o yeetotoo lan." Kanko o noddataa lan. Ko kanko ko Alasana tun o noddata, ko o yeetii mo ɗon wo awa. On Alasanaajo non wonay 2 jours, hara yahaali ka étage un bambe to, o yaari laari ton, ko min tun won ɗon. Mi weeleteno haa, mi weeleteno haa. Hay mbuuɗi an 60 000 an maayii ɗon, paykoy naɓirii ɗi nii kado, ɓay mi weelaama haa, mi paykun no feƴƴude, mi yurnoo ka buddo, min nayee, mi ɓaaƴa kun, si kun arii, mi yaltina mbuuɗi, mi jonnira mo ko buddun soodanin ko mi ñaama. Paykoy koy no anndi mi yaltataa no sokaa, hiɓe naɓori saabi on alaa no mi yaltira. Paykun kun yaada e ɗin mbuuɗi artata. Goɗɗo kadi aroy mi jonni mo 20 000. Yahi soodonoyaa mi ko mi ñaama e ko mi fiima. On kadi yaariri non. Bambe to seede on gaaraasi mécanique no ɗon. On jeune jo ay détournunooɗo 20 000 on. On ko mécanique watta ley ɗon, senngo ley. On ɗon ko on détournunoo lan 20 000 o, yo soodanan ko mi ñaama e mi consomma. Mi jonniri mo ka buddun ɓay lan on baa nder ton. On jaɓaali addude. Jiwoy koy kadi mi jonni mo bee mbuuɗi soodangol lan. Ndaaroy mi tawi mi wonii 60 000 ɗin ɗon perdi mi henndaaki suudu no ombi la ñaami Alsana 2 jours araali. Ko honɗun Alsana watta? Soodoy goo keke. Mi anndaa so o sooday est-ce que yo toro o addoya kekeyal. Goo kalni no fiɓaa e mbuusu mun. Liƴƴi alaa nder ton, liƴƴi ɗin basalle alaa nder ton, tamaati alaa ka keke no fiɓaa e mbuusu mun. O ara kon, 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 ka budde fenêtre hun, ko kun boni hakkunde njankoy koy, o ɓisa ɗon saaku ɗuma hun kun. O ɓisa ɗon keke on, kun futta nder ton, hara o yahi o rewra ɗon, o alaa naatde de, ko artun o ɓisa ka buddun keke on buusun kun futta ton, mi hocca kun mi uddita, mi tawa liƴƴi alaa ton, basalle alaa, ko keke on, hay on no tami, keke waltuɗo. No yirɗa annday on neeɓi, mi anndaa ko hanki ko hecci hankiijo, no yirɗa, mi uddita, mi wi'a mi ñaamu tawa no fungi, mi tawa ɓennotaako. Mi horotono haa non, mi njanɗaa goy, kono hara jaɓaaki nduu ɗoo ɓanndu an ɗuytoo, mi njanɗaa nduu ɗoo ndu wonayno ɗon bete, hara ndu ɗuytaaki. Yehi haa nduu ɗoo fanɗiti, baagije ɗe mi watti ɗen ni, a yi'ay no yana, si mi waɗii ni ɓortanto hoore mun, hari non ko ɓuɓɓin kolli ɗin mi ɓorna ɗe. Min naa goy lan njanɗunoo, kono hara bernduu ndu mi mari ɗoo ɗuytaaki. On ɗon on kañun kadi yaari ɗun, ɗun e Alasana Songo on kañun kadi. O ƴettay lan ka otowal, o inna men yaw nokku goo. Men yaha haa e kalefuuru, seede on nden ñande kalefuuru on, hiɓe yeeya ɗon salaadi. Herƴutugol salaadi e tamaate e piiji ko yimɓe ñaamata. O ferena oto on, wap! Yimɓe fow ara mooɓo, o uddita ba fanga, o tama kine, o yalta ko kine waɗa. Nombaaji o no luuɓi nani. Ɓen aruɓe mooɓi inna honɗun? Nombaaji no luuɓi, ɓe inna o, oye. Mi hersa ɗun kadi, a mi faale e immaade mi waɗa hay kamo, hakke ko muusi, ndaare ko o dekoni lan, min lan luuɓi, ndaare ko ɓe dekoni lan. No, min miɗo yoomude ɗon. No o dekonan ɗon, min miɗo luuɓi, hey mo ara haa ko yimɓe tumbi ka salaadi o yeeyetee ɗon herƴitee, yimɓe no rangi ɗon fow, o fereni oto on. O udditi ba fanga, o tami kine ɗon, o ñitti. O, e nombaaji o no luuɓi nani. Jama on inni honɗun? O nombaaji no luuɓi. Min mi hersii ɗon, min mi hersii ɗon, o waɗii lan piiji. O yawtoyi, mi yahoyi e hôtel Place ni e bar meɗen jooɗii. Menen e Songo e Amadou Amulo. Meɗen jooɗii, patronjo naati, soodani lan pilaati, ɗuma nécessaire, boofo, tamaati, teewu, ñormo ñalma fof no waɗa haa ko yoni. O inni non mbaaje hino o ɓanni ɗo. Min ni amulo aru ñaamen, o amulo o accanii lan. Min ni Sonko aru ñaamen, Sonko kadi inni accanii lan. Anndi nandi mi anndaa si ɓe hersu population on, ɓay ko pilahun gootun ɓee ɗoo fof no ɗon, so hersi est-ce que on no woniri quoi. Mi ñaami non mi gayni kun pilahun, ɓay mi ñaami mi gayni amulo, patron amulo inni Sonko natti non mbaaji ko suudu. Mi immi, men fokkiti. Sonko udditi baafal ngal, mi naati, mi jogitii ɗon. Ɓay o ɓoyli walan oto on, ɓay ngal wiiraasi ɗon, sey ni pineeje goo hay ɓanti. Min ni, e Sonko, waɗu doyta e yanu, jaka mo moni. Sa fillitike ɗum, mi yennay jonnen ma. Wiimi yo, mi yennay jonnen ma, wiimi. Taw mi jaka o monike, ko ɓe nori, ko ɓe soodani lan kuma ñaametee hun, mi ñaami, o heɓaali kon, jaka mo hersi ɓadago, ɓay ko pilahun gootun. Jaka ko ɗum nandi o hersunoo, o si fillitike ɗum, o yennay jonnen am, mi yennete jonnene. O inni lan ɗum, mi anndi pelle, haray ko kunko ko mi ñaami kon, ɓay ko men aray non, hari meɗen weltunoo. Donc ko min immi, oya wi'i nattan ko yo Amadou Amulo Sonko, Alasana Sonko natti nombaaji ka suudu. O huɓɓini oto on, oto on faalaa waylitaade, min ni o waɗuto e o yennay lan jonnene. Si filtike ɗum. Sa filtike ɗum, mi yennete jonnene, mi anndi awa ka anndi ko ko mi ñaami ɗaa kon o seytini ɓay o heɓaali. Mi fanki, mi jaɓaali jaabitaade menen tun, o yahi o nattimmi ko suudu. Action ji maɓɓe ɗin no satti haa Alasana on mettinanay lan ɗin. O inna miɗo luuɓi, mi heɓataa ko mi ñaama. Oya amulo, si mi noddii mo, o jaɓataa nootaade lan, kanko ko oo ɗaa o noototoo. Si naa ɗum mo waawi nootaade lan. Min na amulo. O mo accirɗaa mi, lan ñaamude, lan fiimude, lan yarude nani, himo danki lan nani, jaaraama ko weltanagol Alasana Sonko. Kono jamais o jaɓataa ɗum. No wayi e so on ƴettii mbeewa, mbeewa jentiteede, ƴetton mbeewa, humon mbaɗa, haɓɓon ɗon. Nelon kun ɗoo payku wi'a addanaa kun haako nani ko kun ñaama, ko woni o adda ɗon la yaade nokke kaari. On non yaha ton, annda kun payku wayray ɗon 2 jours, hara addanaali kun mbe'u, ndaaron si kun jalbay, kun fungitoto. Kun fungitoto, ñaamay, yaray, kanko non mo yaltude hayloyo, o jinday ɗin piiji ton fop, o yaha wonoya ton. Anndi, awa action maɓɓe on no kaani, no ɓe woni waɗirde non. Ɗum ɗon no kaani. La waawi wolande on fof, affaire on fof no yaariri non. Fof no men waɗiri tournée ga men gayni, no men yaariri ka saare leyɗe Porto, fof min la waawi wolande on ɗon. Voilà, jama, so hii men waɗi, mi acceptani mo waɗangol mo o en direct, parce que mo faalno waɗde en direct, mais o jogaaki page ka o waɗa en direct. Voilà, donc, no lutti buy. C'est pas parce que wi'ugol ko Amlo tun, maa ko hoɗa promoteur jo tun, maa ko ɗo. Vidéo on no concerni enen artiste ɓe wonɓe fuɗɗaade musique ɓen fop. Kala yettiɗo ma nombaaji ko feetuɗo, ko fenaande. Fanke, ko ɗum ɓe jogitori lan, ɓe nombaaji feeta, ɓe waɗa ɓe baɓɓa fii ɓe nayi. Sa mi jooɗike, mi imagine, mi jentike goɗɗo, mi imagine mo haa ɗon ni walla mi waɗa ɗum ɗo, mi walli mo, nomba feeta. Et donc, min mi anndaa hakkunde maɓɓe, ko honno woniri, maa ko honno ɓe feƴƴiri ton. Ko kanko anndi honno ɓe tourniri programme ji maɓɓe ɗin ton. Et donc, ko fii enen wonɓe fuɗɗaade ɓe musique, yen wattan yiila e arooɓe inna en ɓen hino faala produire ɓen. Parce que, imaginez, enen nouveau talent on fof fayda no fanɗi produisaaɗo ɗo, kanko e promoteur, kanko e producteur makko, ɓe waynondiri, hara ɓe memoyaali ka sariya. Ɓen no fanɗi en. Donc non, si tawii ko wallugol goɗɗo fii Alla e fii Nelaaɗo e fii no évoluera wonɗaa, sa waɗanii mo, a wi'ataa sa hettaali kon ko waɗanɗaa mo ɗon, an e makko on yahay sariya, maa on yahay to maa to. Ko waɗanɗaa mo kon, a accitay ɗon. Ha? Donc, haray produisooɓe ɓen. E kadi non no yahi deux façons e, no woodi produisooɓe fii wallugol on tigi. No woodi produisooɓe fii intérêt personnel. No woodi produisooɓe fii deux intérêt. Kamɓe ɓe heɓa intérêt ko ɓe produise kon, mo ɓe produise on kadi heɓa intérêt ko produisa kon. Min mi anndaa fosi en, mais kanko non mbawi himo faalaa waɗaneede en direct. Ɗum ko depuis hanki nun ko mi hewti. Depuis hanki ko mi hewti. On himo faalaa waɗde en direct, no woodi ko wolata. On faami? Woni no woodi ko wolta. No lutti. Mais no hakkunde maɓɓe feƴƴiri ton non. Parce que minen ko min anndi kon, enen fof ko annduɗen kon, Amlo a bien aidé nombaaji. Fof ko ɗum ɗon anndi. Amlo walli nombaaji. En fof ɗen anndi, enen ko ɗum annduɗen. Donc, ko bingawal anndi ko acci ka wureere. Ko bingawal ngal anndi ko honɗum acci ka wureede. Donc, e min kam mi woni ɗo nii nii. Mo inni lan Nombaji yahi tournée Europe, Belgique, Allemagne, o arti, mi ari mi tawi mo ka mi tawi mo ɗo. Tawi ka o Nomba hoɗi ɗon, himo hoɗi e suudu ndu plafonaaka. Himo hoɗi e suudu ndu waɗanaaka danki. Himo hoɗi e suudu ndu hay baafe mun ɗen timma nder ton. Avec tout le succès, ce qu'il a eu. C'est triste, ko ɗum waɗi si tawi il faut mi waɗa en direct o, min mi anndaa ko mi woola ton. Mais kanko non himo anndi ko woola, parce que ko e makko feƴƴi. Ko e makko feƴƴi, kanko haray mo anndi ko woola ton. Ɗon faamude. Donc, piiji ɗin, hiɗen duwa wattande yiila, enen, nouveau génération wonɓe e fuɗɗaade musique ɓen. So on yii ɓe innay o mboma hino bewi, himo bewi, mo manti, mo bonneedi. C'est parce que depuis premier album an on feƴƴi, min, mi jaɓaali affaire produisugol. Min, kam mi woni ɗo nii nii, musique an on ko min produisanta hoore an. Sonji ɗin ko min yoɓanta hoore an waɗee. Si mi waɗay vidéo ko min yoɓata. Conci an ko min sotta, ko min watta ɗi fop. Oto an ko min sotta. Ko min watta ɗi fop. E kono min mi yetto on kadi, e nder nouveau génération o, nouveau génération menen fuɗɗiiɓe musique ɓen, neeɓaali, nouveau génération on. Alaa e maɓɓe waɗuɗo ko mi waɗi kon hara ko ka musique. On o alaa e maɓɓe. Parce que ka nder musique, e nder menen nouveau génération on fop, no woodi e mon annduɓe yawɓe haa yii. Ko min heɓi ko waɗi cuuɗi tati e nder un an. Cuuɗi tati e nder un an. Tawa ɗum ka musique waɗi. Ɗum na producteur min jonni mi ɗum dey. Ko stratégie an on hoore an nden. E golle ɗen, si mi golli, mi réalisa, honto duwa yaade, honto duwa waɗde. Na innugol min e producteur no wondi ɗo e nder 2 ans on, min golli ɗum ɗo, jamais. Awa wonɗo wiwde ɗon mboma, tu vas pas partir en Europe. Moi, je m'en fous d'Europe. Et puis, min na producteur jo gooto naɓata mi Europe. Et puis, toi-même, je te promis, le 11 mai 2024, prépare-toi, Mboma Bari à Paris. Voilà, Mboma Bari à Paris. Eh, on parle pas de promoteur, hein, ici. Pas de promoteur qu'on parle ici. Na innde promoteur wonɗen wolde ɗo. Parce que non, no woodi faamooɓe, no woodi ɓe faamata, no woodi senndindirooɓe yewtere, no woodi ɓe senndindirta. Promoteur no ton, producteur no ton, manager no ton. Producteur ko aroowo inna, min mi ittay ko an kon mi finansa ma fii ya avance, fii yo jamaa fof annde, fii ya heɓu goɗɗum. Ko ɓen wi'etee, ko ɓen innetee producteur. Promoteur ko waɗooɓe kase invita ma, ɓen inna ar men yoɓii ma tel. Min, ni kam jooɗii ɗo. Ni. Promoteur ɓe ɓen ino ɓuranimmi producteur ɓe ɓen. Parce que ko promoteur ɓe ɓen noddata men, menen artiste ɓe ɓen, men waɗida e maɓɓe contrat, men yaha men joua, ɓe yoɓa men, men heɓa kun men hootida ka ɓeynguure. Ɓen no à part. E producteur wonaa gootum, senndindira e promoteur e producteur. Promoteur e producteur no ton. Donc, produisooɓe ma ɓen fii wallugol ma. Arten ɗa tawo. Arten ka mi yeeti on ɗa, ka mi yeeti on ɗa cuuɗi tati e nder un an, no woodi annduɓe. Min hakkille an ɗe stratégie an on mi golliri. Na mantagol dey, wonaa manti. Mais ko mi wolanta on ɗo kon, no woodi annduɓe yawɓe haa hii. E nder on un an mo mi wiyata on, ko on suma mi waɗi suudu an ndun Leymiiro centre. Soodi terrain an on Leymiiro mi darni mo. Na producteur jo soodani lan terrain, na producteur jo darnani lan. Ko e nder on un an ɗon, mi yahi ka amen weendu, mi liɓi cuurun an huɗo kun ka mi waalaynoo ɗon, mi darni suudu ɗon. Na producteur jo soodani lan ɗon terrain, na producteur jo darnani lan ɗon. Ko e nder on ɗon un an, mi liɓi suudu huɗo miñan an toolaajo on, mi darnani mo ɗon suudu. Yawɓe haa hewti ton ɓen no anndi, na producteur soodani lan ɗon, na kanko darnani lan ɗon. Tawi non mi waɗi deux chambres feere fii miñan an mo mi heedondiri on. On deux chambres kontataake. Ko ɗii ɗaa cuuɗi ɗi mi wi'i on mi waɗi tati, ko ɗin mi wolani on fii mun. E nder on un an ɗon mi soodani hoore an otooje an ɗen. Fii laaɓangol on, faamo moƴƴa en. E rentabilité no e nder musique, kala yettiɗo ma rentabilité alaa e musique ko haala. Rentabilité no e nder musique, mais ko sa anndi stratégie honno gollirta musique on. So newnani lan ɗo mi wowla, ɓay no lutti buy, en siwa. On faami? Mais ko sa faami honno gollirta, ɗumannoɗa. Ko ko mi kontani on ɗo fof, yimɓe ɓen yahi haa hewti, ɓe yi'i min na producteur jo waɗani lan ɗum ɗon fof. Na producteur jo waɗani lan ɗum. Mi créé non kadi entreprise. Mi créé non entreprise taxi motard. Wano Telen Fouta on haa Conakry ton. Plus de 10 motos. Na producteur sodani lan ɗi. Kala moto mo fottuɗaa, plaque wal mum ngal ɓaawo, danewal, hino windi Yacine Bari. Anndu ko motooru an. Kala motooru taxi ndu fottuɗaa no windi Yacine Bari ka plaque ɓaawo, innu ko motooru mboma. Mi feƴƴi ɗum, mi créé entreprise auto transport. Auto transport on ɗuuɗaali, mi yahi haa mi waɗi quatre. Ɗuuɗaa. Mais ɗum non min na producteur sodani lan. Ko hunduko an kon, musique an on, gollugol ngol. Ko ɗon. Ko ɗon. Donc, so yi'i en waɗi ɗo, so yi'i en waɗi ɗo o en direct ɗo, c'est parce que o wi'i himo faalaa yo waɗude en direct, o jogaaki page ji makko, o jogaaki ɗum. Mais onon e min, enen fof ɗen anndi, Amlo en walli Nombaji, ɓe ari ka village maɓɓe, ɓe darnani mo galle, tout, tout, tout est fait. Ɓe yi'ay jooni fof. Mais jooni min mi wowlata. Ɗo on innude min ko min woli, min mi wowlata. Ɓe yi'ay fof. Jooni onon e min e Nombaji, min mi wowlay fof. En yahay woni ka suudu ka darna ton. Mi gayni haalude haala. Ndaaron suudu ndun. Oui, mi yii suudu ndun, mais mi wowlanta on hay fus. Donc, si mi holli on e suudu ndun, kanko o yewtay on ko heddi ton kon, parce que min mi anndaa. Ko on tun, c'est en tant que artiste e artiste, ko ɗum mi jonniri mo page an on, yo waɗu direct makko. Continue. Waay, wassalam. Lan ɓeydande on seeɗa, Mister Wule Nombaji o ɓattike. No min wondiri non no kaani, no min wondiri non, mi muññike haa mi ronki. Kon ko min yaano min fijoy ka aldoɗa wano on mbuuɗi 100 millions, 300 millions yaltitay ko oɗo tali fof meɓata. Mi muññi ɗum fof. Woɓɓe noddayno lan sowndo lan piiji ɗum e ɗum e ɗum. Mi seytinana ɓen sowndiiɓe lan. Min na ɓen faala lan waddindirde e makko. Mi saloo, mi fanka but. Min non mi jokki neeru, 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 mi ne'ike haa mi yi'i, mi tawi ko goonga, ko kala bante, gérete hen fof amen minotaako. A heɓataa ko ñaamaa. Jooni mi artisiijo. Mi ñaamataa, mi fiimataa, mi konsomataa piihoy. Ɗon anndi kon ɓornotoo kon zaarji ɗin. Mi ɓornaaki koy ɗoo, si mi ɓornoto 3 jours, balɗe tati aray lan watti, zaarji ɗin aray no ikin. Ko maa mi konsoma consommation hygiène. Si naa ɗum mi waawataa fewtude e yimɓe ɓen ndaarammi, mi hersay ɓay paɗal gootal goo. Si mi ñaamaali fayda korel maaro, mi townataa ɗe hakke, si mi ɓornike, mi darike. Jooni non, ko mi iwata gaa, mi yaha mi tawa ɓe lan janɗi. Si mi wondidii lewru, a yi'ii lan hara lan horii haa. Si mi iwii ton, mi artii ko amen gaa, mi suuɗoto yontere. Jooni non, Nombaji, Nombaji. Yes. Ɓay men fof men yi'uno vidéoji ɗin fof, anndi a darnanaama suudu. Ndun ɗon suudu darnaandu, hari suudu ndun ko an fuɗɗinoo ndu, ɓe gaynitii ndu, kaa ko kamɓe fuɗɗi début, ɓe darnan ma haa fin? Ok, en aray ɗon. Hari min en wowlay innde ɗun ɗaa ko mi letti no men gayniri. Aren non ka fii cuuɗu no darnori. Aren non e hoggo ngon mi holla on teenirɗe ɗen ko mi soppoy, ko mi iwti leyɗe. Ɓay min nii no juuti ɗen ɗoo haa e fanaa. Hari ko mi wowlan ɓe no fuɗɗori non, hara ɓe annday no ɓe ƴettitirira fop. Hara naa waɗugol kunte taƴa, taƴa, taƴa. En aray ka cuuɗi, en aray hay ko mi jokki ɓe leyɗe mi wulloy ton haa mi tuubi. Ɗum fof hari en arayno no juuti, ko ɗum si min yo ɓe muñño. Jooni ɗoo ɓay. Tawi non en taƴay yawa raɓɓinɗi. Jooni ɗoo ɓay jamaa on anndaa ɗiɗa piiji fof, ko wondigal kala wonduɓe heɓida difficulté. Jooni. Ɗum ɗon à part. Donc ko wano menen ko présentuno ɗon men kon, a heɓi galle, voilà. Voilà. Ko ɗum ɗon haray anndinta men, haray wano Colonel Balde, Balde, Colonel Balde. Colonel Balde. Colonel Balde, on okkuno lan 100 millions. Wo yo ɓe aru ɓe darnana lan, Colonel Balde okkuno lan 100 millions, yo ɓe aru ɓe darnanan mi ɗoo galle ɗen. Ɓe, ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe wombi lan ko suudu ton, ɓe accaali min ɓe ara. Ko min anndi pilan min kon faala, ko min ɓe jonnata. Ɓe immini woɓɓe goo, ɓe ari. Suudu ndun ko min darni. Ko min darni deux chambres e salon darni, e hino ndu ɗoo, deux chambres e salon darni. Ɓe immi ɓe ari, ko toolu on ɓe soodi, ɓe yowi, ɓe pentiri yeeso on. E baafe ɗen, gaaniije ɗen, baafe ɓaawooje, njanndiije ɗen. Ɓe pentiri ɗon, ɓe filmi, ɓe ferii, wo ɓe darnanii lan, kañun amuloo en, inni lanndiiɗo lan wo, yandi yo mi innu ko kanko darnanii lan, wonaa yo mi innu ko min darni. Men haldiri non. Kala nanɗo amuloo darnanii lan, amuloo darnanii lan, min na ɗun ko ɗon ɓe ferii. Awa suudu ndun ɓe taw lan darni ndu deux chambres e salon. Ko toolu on ɓe addi, ɓe yowi ɗon. Jooni non hari. Ɓe deesini yeeso on ɗon. Ɗun non hari min ko mi nanno, ko ɗin mbuuɗi kalkilaaɗi, ko yo ɓe aru ɓe darna, ɓe gayna, ɓe waɗa plafond, ɓe waɗa carreau, ɓe waɗa kuri ko ɓeyngu an defata ɗon, ɓe waɗa ko mi kuwafata ɗon, ɓe waɗa ɗuma on, kuuru on, ɓe jonnan mi saabi, min ko ɗun mi nanno. Awa ka suudu ɓe taw hindu darii, ko toolu on ɓe yowi ɗon mo deux chambres e salon, toolu on ɓe yowi. Ɓe deesini yeeso, ɓe filmi, ɓe ferii, wo o darnanii lan. Seedee on nder ton, ɗon ndun suudu. Haa jooni baafe ɗiɗi waɗaaka nder ton. Ndun suudu ko ɓeynta carreau alaa ton, hay ɓowrinaaka no ñaaɗi, hay loototaako. Koccu no waɗi. Si a ɓowriniino simon on bete, hara men lootay, kono nder ton no ñaaɗi. Carreau alaa ton, plafond alaa nder ton. Hino ton baafe ɗiɗi duwaaɗe waɗeede. Baafe ɗiɗi no ton ɗe waɗaaka, ko njane ɗen gaa ɓe waɗi. A tawi ko ɗun ɗon ɓe humpa, a haray on ɗon action ko non yaarirno. Awa, menen e Alasana Songo ko men haldi lan. Anndi ko Alasana Songo wi'immi, e o mo Beelil, addu Beelil ko innimmi, ko piiji tati, ko ɗun si mi innunoo no juuti. Hari mi faalano sifaade mo bee maɓɓe ko waɗimmi, menen ko men wondidi ko mo bee ko innimmi, yi'on anndon lan muññi. Kono so on innii no juuti, min la waawi kupude raɓɓinɗina. Addu Beelil ko wowli kon ko feere. Songo ko wowli kon ko feere. Patron an amuloo kadi ko feere. Mais Nomba. Yes. Hakkunde wonduɓe, kala wonduɓe piiji goo no ton aray, parce que wonduɓe o heɓiday difficultéji. Yeddondiral heɓoto. Donc, en fop hiɗen anndi, en fof hiɗen anndi Nomba, o darnanaama, en fof en weltike. Oui, ɓe walli Nomba. Nomba darnanaama, heɓi galle, heɓi suudu ka wona. Jooni ɗo en gaynitaade piiji heddiiɗi ɗin, balaa ɗo wiide ko Mboma walla ko Nombaaji, parce que en fof en yiino vidéoji ɗin, Nombaaji darnanaama suudu. So yii min mi waɗi o vidéo, parce que tout silan, ko so yii, si ɗimmo ma waɗaama, anndu ko an waɗaa, ko menen ɗo jokki golle goote ɗen. Si ko min utilisira ni, min kadi welataa lan. Si ko min utilisira ni, welataa lan. Et donc, jooni non, onon on yi'anay hoore mon ko hedditii kon, parce que wano famille Nombaaji on no ɗo, ɓeyngu makko no ɗo, ɓeyngu makko mi lanndike haa o wi'i, wano ndu suudu, ko Nombaaji darnanaa kon, hari ko Nombaaji fuɗɗinoo suudu ndun deux chambres e salon. Kanko arno fuɗɗi suudu ndun, golli ndu, golli miiru on, haa lutti ñappugol. Donc, ɓe ɗa ari, ɓe wallitike mo, ɓe ñappi, ɓe pentri. Mais min no mi yi'iri non suudu ndun, suudu ndun ñappaama, pentiraama ɓaawo on fop. Kono non, nder on plafonaaka, nder kadi pentiraama kono plafonaaka. Jooni si tawii suudu darnaama, kaarolaaka. Si tawii suudu darnaama, ɓaawo on pentiraama, labinaama, nder on pentiraama, suudu, ko honno goɗɗo pentirirta suudu ndu waɗaaka plafond? Suudu ndu plafonaaka, ko honno ndu waɗirtee peinture? Hein? Suudu ndu plafonaaka, ko honno ndu waɗirtee peinture, pentira ndun, publia ndun suudu, donc, suudu ndun publié, hara ndu pentiraaka, hara ndu plafonaaka, hindu pentira ɓaawo ndu plafonaaka. E baafe goo montaaka. Na éponge na ɗum, a tawata éponge um wallina kun nder ton, kun min Mboma, en tant que Mboma, min mi waawataa waalaade ɗon. Awa ko ɗum si, voilà. Voilà, ko ɗum waɗi si tawite ɗum ɗo tuusi haa men waɗi o en direct. Ɗum ɗo no duwa kadi tuusude kala ƴettoowo micro. Tuusa kala ƴettoowo micro, wattanen yiila. Wattanen yiila e piiji ɗin hannde kadi. Kono non, enen wonɓe débitude e musique ɓen, si goɗɗo arii tun inni en hino faalaa ƴettude en o produisa en, haray enen en nanii innde produisede, en sikkay lanni, en hoccoto, haray en weltike, en jiñi. Mais ɓurɓe ɓen hannde wi'ooɓe produisay en ɓen affaire musique, ko billahi, ko intérêt personnel. Ko si ɓe tawi hiɗa mari talent, ɓe ƴetta ma, ɓe utilisa jama on hiya, ɓe ñaama mbuuɗi ɗi. Voilà. Oɗo ko mo faala wolde ton kan kadi fii galle ɗen goɗɗum. A ari wowlon ɗon awa onon ko heñaade so mi gayni ɓa. Wulli kon e wowlaali fii leyɗe. Allah taw en ɗum juuta. Voilà, e haray hino no ɗo musiɗɗo makko kanko Nombaji mo ɓe wondunoo ɗo, haray kanko mo faala sifanaade en. Mo faala sifanaade en ko honno woniri. Kanko kadi haa ko anndi. Oui, ko mo acca hakke jama la Guinée e jama Afrique. Hara mi salmini kala artiste jo la Guinée. Mi salmini président Colonel Doumbouya. Donc, ko Seyfoulaye Diallo minete, ko mi jibinande Bantignel. Meli Kansa woni ko amen. Donc, Nombaji ko kotiraɗo amen, mo men hulori ka jikke, mo men hulori ka staryagal. Donc, sa nani innde makko nden, e ko ɓe waɗi kon ɗo, e mi weltaaki quand même, parce que mi weltaaki ɗum ɗo. Sa nani innde Nombaji ɗen ari ko ɓe ɗayni men kon ɗo, Bantignel, mi weltanaaki e naɓuɓe mo ɓen. Fes, few, si tawi ko non, mo bee accita e micro. Gonga, gonga. Si tawi ko non, mo bee accita e micro. Jokkana hoore mum. Monsieur Mboma, ko ati ko mi salminiima taw, tu m'excuses. Parce que lan hawji ari, lan moni fii ko ɓe waɗi kon Nombaji. Ko saɗi ma ko tuli no, Mboma, mi salmini famille ma, mi salmini kala ka yiruɗa, e kala yiɗuɗo ma, e kala ka wonɗa, an Mboma. Merci beaucoup. Donc, si feƴƴi ɗon, tigi tigi on, ɓe ɗanani men grand. Jooni ɗo, min kam mi faala yen aru. Naam. Kala wonduɓe wo ɓe heɓi des difficultés. Ko non tigi. Hay ñiiri e ɗemngal haɓay. Oui. Mais, nduu ɗoo suudu ndu Nombaji darnana, hari ɓay ko ono woni ga, ko ono wondunoo ga e Nombaji. Hari ko Nombaji fuɗɗi darnude nduu suudu, kaa ko ɓeya darnani mo suudu ndu? Nombaji hari fuɗɗike ndun ɗoo. Ɗum ko men seede. Voilà, na wi'ugo ay fuɗɗi ka. Na kamɓe fuɗɗi de. Hari o golli suudu ndun. Hari o golli suudu ndun. Voilà, maadi hatti. Ɓe ari ɓe pentiri. Maadi hatti. Ɓe pentiri, ɓe waɗi vitre. Ɓe fermi baafe ɗen, ɓe inni ɓe darani mo suudu. Ɓe waɗi ɗuma baafe jannde ɗen. Mi yi'an ton vitre. Ɓe waɗi baafe jannde ɗen, ɓe waɗi peinture on ɓaawo ga nder ton, ɓe waɗali carreau, ɓe waɗali plafond, ɓe waɗali panneau, ɓe waɗali courant. Rien, ɓe ɗayno men. Bantigel ɓe ɗayni men. Voilà, donc, on nani ɗo, ɗum ɗo, min, na min Mboma sifani on. Ko kamɓe musiɓɓe makko ɓen, miñiraaɓe makko e kotiraaɓe makko ɓe wondi ɓen. Ko kamɓe sifani on ɗum ɗo, wondema suudu ndu ɓe darnani Nombaji ndun, hari Nombaji ka gollayno to, o addi mbuuɗi, o waɗi miiru on haa gasi, ɓe ɗa aru ñappi, ɓe waɗi baafe njandi ɗen ɓaawo, ɓe pentir. Mais min ko ɓurimmi kon mettude, ko ɓurimmi kon tuusude, koko suudu ndun ñappa, kon ndu pentira ɓaawo, sa ari a innay hino golle, sa naati e nder suudu ndun tawa ndu waɗaaka plafond, ndu waɗaaka carreau, waɗaaka ɗuma. Sa innama hino suudu darnandu ndun ɓaawo ga, sa yii a innay merci, ɗo gollama suudu waɗi. Mais naata nder ton tawa na plafond, na ɗuma. Oui, ko non tigi woni. Min ko on ɗon affaire ɓuri mi jaahinde e programme o. Ko non tigi woni, monsieur Mboma, parce que tigi tigi yangugol goɗɗo hara waɗanta mo ko a ɗaynu mo no satti. On faami, parce que si tawi no hara suudu ndun pentiraaka ɓaawo ga, ndu waɗaaka plafond. Alaa plafond. Ko honɗun taho pentiri suudu ndu alaa plafond? Fii honɗun? Fii honɗun? Courant alaa. Ɓe na ɓe darnan ma 100 millions. Kono ɗo woniri, monsieur Mboma, s'il te plaît, wolanin ɗum. Non, il y a le journaliste Kambel. Journaliste Kambel qui m'appelle comme ça. Ok, ok. Kambel, si tu veux intervenir, voilà, aru ka direct, les gars. Windana lan ton, appelle-moi. Voilà, je vais t'appeler. Arana ka appel direct, quoi. Voilà, Kambel. Donc, min ko ɗum ɗon ɓuri mi ɗumannaade. Sa yi état Nombaji on, hay meɗen artiste ɓe normal, marɗo feere wo, mo moye muyaaji wo, no duwa wallude Nombaji, programme makko on sanza no woniri non. Jooni non, si a innama Nombaji ɓe waɗanii mo galle, menen fof men weltike, men kelli, men inni Nomba kan heɓi galle, o wallama. Suudu ndun ndu waɗama, ko kanko fuɗɗi miiru on, miiru on pentiraama, plafond waɗaaka, nder ton pentiraama. Ɓe pentiri nder, ɓe pentiri ɓaawo, plafond alaa ka suudu. Kono so wi'i fuɗɗa tun, Monsieur Mouma, oui, ko goonga. Donc, anndi, woni ɓe konten enen artiste ɓen, ko samakala jokkuɗen. Sa jogii micro, ɓeyna ko a puyɗo. A faami ka, hara non a wujjata a ñawlo. Ɓe waɗanii mo ɗum ɗo. Non mbaɗi ko utilise mo. Ani. Enen artiiɓe ɓen. Artiiɓe la Guinée ɓen. C'est comme journaliste. Si on gayni. Moi. Donc, Mba no waawi arde. O wi takon. Voilà. Kadi ma tori Bantingel, vraiment, salminima. Am, Monsieur Mboma. De là-bas. Love. A gayni. Min no mi haɓɓay. Ok. A waɗay lan ni tun majja ko mi wolta. Min ala. Yow ɗon an. Haray ka, eyno no ɗo, ɗum ɗo na mi woni on wollande de. C'est la famille de Nombaji. Eyno ɓeyngu Nombaji ɗo e ɓiɗɗo makko on. Ko seeɗa yi, ka ɗa reeni ɗo. Ɓeyngu Nombaji e ɓiɗɗo makko on hino no ɗo. O wi kanko kadi o intervenir. Parce que ɗum ɗo wata wiide ko Nombaji wollani on. Haray ko kamɓe tigiri yewti on ɗum ɗo nano. Ko non woniri. Assalamu aleykum. Ko min ala e on, ko mi salmi. Mais ɓe yaari, ɓe yaari giɗo amen arɗo ɗo. Ina no wona ɓe hiɗi mo. Hino anniɗani men, a innanay ma hinaa mi ɓeyngu artisijo, a innay moodi an hinaa artiste. Hino mankani men, no mankani men buy, yo moodi men ñoƴƴi haa mi ronki, meɗen men faalanoo ka yaltintinde. Ɗe wa'i wa hunduko mbobo ñaamay wow yeraaki. Min heɓi innde, min heɓi nayi, hay ɓe ko min e moodi an ko min woni. Ɗum du e pentiri. Min hi'a, min hi'aari kuri. Min hi'aari rien. Pentiri kon ko ɗum ɗon minen min hi'i. Ko ɓe ñappi. men kon ko ɗum ɗo fes. Ko hiwɗon no waɗa soppoyɗe ɗe tati tati. Ɓe kadi ɗe ndi ɗum ɗo fof. Ira. En ɗuɗɗinande jama on haala. Buusen ɗo en direct. Yahen ndaaren. E ɗayne no nder ɗum ɗum. Haray e mi ɓay mi faaki kono ma andi noddi ɗo, donc, mi huli. Heddi piiji. Si journaliste duwa on, fond de guerre ɗo, jama, disons la vérité. Suudu ndu waɗaaka plafond. Ɗo no waawi sifaade ɗon en ɗo. Kono en rota. Ɓay ko min jokki kamɓe. En fof. E fof. Awa ɗo ko mi wiyata men ɓe men ɓen. E kala kadi faalaaɗo contrat nombaji walle mo ƴettanon mo e contrat ji onon ɗuma promoteur ɓe ɓen. Na producteur mi wii dey, promoteur ɓe ɓen ƴettanon mo contrat ji ka o yaha o joua concert ji, o heɓa no ɓeynguure nden feƴƴinira, ɗum man no wala. Hara o Nenan nawyi, ɓe yi'ata, gite ɗen no umi ko min ɗo, ɗowata ɓe, nenan no ɗo, ɓeyngu an no ɗo, ɓiɓɓe ɓen ɗum ɗon fof ñaamay. Ha? Faalno sifaade, kono mi jaɓaali, ɓe jaɓaali. Kono ok, ñande goore kadi e yewtay. Min mi wowlaali ko la muusude doole. Ɓay ko si wowlanii non ko muusutammi doole kon. Itten ɗum ɗo, welditen bete. Kono so on jaɓaali kalaama, fa nin no muusude lan ɗo, weldaaka. Ko mi wowlay ɗum netti wese laaɓa po yi'on non. Yilte bonnite kilaas on moƴƴa. Kono si kalaama tun on jaɓaali mi wowla nettette on buumi. Voilà. Ay lan heɗi ɓaala e faa yin sellaali. Min ko mi wowlu few ko mun na muusde kon nanon ko fessette yi'on. Voilà, donc kalaama ko pude waɗa mo hoy to sokoy. Voilà, donc si journaliste ɓen ari, o litta e piiji ɗin, donc hino non ɗo haray, avant de bouger, min hollay on suudu ndun. Voilà, haray. Monsieur Mboba, mi faalama iwraade. Haray eno suudu ndun, eno suudu nombaji ndun. Peut-être yiwnooɓe vidéo ji ɗin goo haray annditi suudu ndun, eno no ɗo, suudu ndun deux chambres. Voilà, donc. Allons là-bas. Mayin ton. Jinde fii en kewe ɗen e ɗum. Mayin, mayin. Ken falno wolde ɗo. A jogii saabi on ton ka. Kono ɓe jaɓaali, ɓe jeejiima woni ko. Non, non, non. A wolay fof. Ɗo a wolay fof. No ɓe hulɓinira. Goɗɗo jeejaali ɗam. Hay beebugol, na yo mi beebu buy wo. Voilà, on yi'i ɗo suudu ndun. Ɗum fof ɓe waaway faamude. Voilà, on yi'i ɗo suudu ndun. Donc, non, arma en ga, a wolay fiiji ɗi. Voilà, on yi'i haray. Enen no ɗo suudu ndun, ndaare ɗo. Ɗo ko ɓaawo on ni. On yi'i ɗo ɗuma plafond alaa ka. C'est parce que woɓɓe innay ko bonnugol innde e ma ɗuma. No, min welaali lan. Parce que si ko min waɗa kadi wela. Ɓuri anndude. May. Ay ɓeyngu an o mi ɓuray mo anndude. Ɓay ɓeyngu an ko ga woni jokkaali ɓe yi'i. Ay oɗo jokkaali ɓe. On yi'i donc, a yi'i ɗum ɗo pentiraama, donc sa yi'i ɓaawo ɗo, c'est bien cadré, a innay ɗo labaama, pentiraama, gollaama, moƴƴi. Donc ɗum ɗo, eyno no. Haray on yi'i, enen non ɗo suudu ndun, ɗo ko ka ɓaawo ɗumani, on yi'i. On yi'i. Donc min ko ɗum ɗo woni ko tuusimmi kon tawo. Ko ɗum ɗo woni ko tuusimmi kon min, fond de cœur. On yi'i, parce que sa yi'i suudu ndun ɗo ko pentira kon ɗo ɓaawo ga, an a hollaama a innay galle ɗen, hino galle moƴƴi donc, eyno. On yi'i ɗum ɗo no pentira. Min ko ɗo min ne ɗayne ɗen waɗi. Eyno suudu ndun hino ko pentira kon. Hino, on yi'i ɗum ɗo ka. Parce que kala yi'uɗo ko pentira ɗo kon, o innay galle suudu waɗi ɗo. Donc deux chambres. A innay suudu waɗi ɗo, labaama, eyno. Donc, mais maintenant, ndaare, eyno non terrasse on. Voilà, donc, revenons, arten ɗo non. Hein? Jooni, eyno suudu ndun dow on. Ko fii honɗun pentiri suudu ɓaawo ndu waɗaaka plafond? Pourquoi? Min ko ɗon, ko ɗum ɗon si wi'aa. Ko honɗun pentiri suudu ndu waɗaaka plafond? Hein? Ko honɗun pentiri suudu ndu waɗaaka ɗuma? Hein? Ya, hollaaɓe kadi ko baafe ɗen alaa e mun ɗon. Parce que ɗum fof ɓe duwa anndude baafe ɗen ko waɗaa. Eyno. Ɗum ɗo ko leeso men enen wonɓe waɗde musique ɓen fof. Eyno. Tanke suudu nombaaji ndun. Ɗum ɗo ko leeso men enen wonɓe waɗde musique ɓen fof. Leeso men enen wonɓe waɗde musique ɓen fof. Ɗen duwa wattande yiila e piiji ɗin. Eyno. Jooni non, suudu ndun no pentira ɓaawo fof. Pentiraama haa ɗumanaama baafe, hay baafe ɗen nder ka waaletee ton timmaali hino. Hino ko suudu artisiijo. Eyno no ɗo. Ɗum ɗo ko leeso men ni enen artiste ɓen fof. Jooni hino no ɗo non, hino no ɗo non en tant que nombaaji on mo nano ton, mo nano ton fof nombaaji, nombaaji. E hino no ɗo chambre nombaaji on. Eyno. Hino no ɗo suudu nombaaji ɗin, hino chambre non. Hein? Innon non, c'est pas bon, c'est comme ça, c'est comme ça. Non. Min, mi wolaali fii innugol bonni innde goɗɗo ma bonni ɗum ɗo, ma waɗi ɗum ɗo. Non. Mi wolaali fii ɗum de. Ko fii min tigiri si ko min waɗa welataa lan. Si ko min waɗa welataa lan. Donc, wattanen hiila enen wonɓe nande tun innde produiseur de ɓen hoccoɗen. Wattanen hiila enen wonɓe nande innde produiseur de ɓen tun hoccoɗen. Eyno, ndaare chambre oɗo on nombaaji. Tanke nombaaji, mo yiɗon on fop. Hay si tawii hara nombaaji waawataa yimude goɗɗum goo maa ɗuma, ko o okketee kon tun, no waawnoo gollande mo ɗum ɗo, gayntanoo mo, o ara zéro faute. Jooni non hannde hino nombaaji. Eyno suudu nombaaji ndun. Danki, danki makko finni. Eyno ɓiɗɗo nombaaji on. Eyno nombaaji. Eyno suudu nombaaji ndun. Eyno ɓeyngu nombaaji. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? Fii Allah, onon tigi fii Allah. Hein? Ɗo na ɓe woni ke mi ƴetta baafe waɗaaka jooni ɗo ɓe yilta ɓe sikko ɗum ɓayna jooni ɓoreten ɓe kisa. Hein? Est-ce que c'est normal? Son hi, son inni mboma waɗi en direct, c'est pas normal ko mboma waɗi kon. Ko mettimmi kon, ko mi tawi kon suudu ndun ɓaawo fof no labina haa moƴƴi, fii ko gite yimɓe ɓen piyo, nder memaaka. Nder memaaka, ko ɗum woni arnakugol on tigi. Donc, parce que enen fof ɗen anndi oya, enen fof ɗen anndi nombaaji darnanaama, heɓii galle. Jooni non onon, ko fii honɗum? Ko fii enen wonɓe fuɗɗaade musique ɓen, ta goɗɗo e men nanoy tun hino produisede, hoccoɗen, innen onen hiɗen, enen hiɗen nani hinde produisede, innen hiɗen yaade produise ɗen. Ko yen wattan yiila. Ko yen wattan yiila e piiji ɗin. Sinon, ɗum ɗo, imaginez, imaginez, excusez-moi. Jooni ndaaree ɗo, fii Allah. Sa ari ka yaasi ɗo, ndaaree ɗo. Sa ndaari ɗum ɗo hakkunde mon e Allah, ko hombo innata ma nder ton na gasu ɗum, na lannu ɗum, nder ton fof gollaaka han moƴƴi, hombo innata ma ɗum? Hin? Ko hombo innata ma ɗum nder ton gollaaka haa gasi, nder ton fof gasaali, gollaaka ko moƴƴi? Jooni non sa feƴƴi non ɗo a naati nder ton, parce que min mi ari hanki ka maɓɓe ɗo mi duwa suyde. Non mba ari ka o tanda, min iwrondiri, min iwti ton, min ardi ka suudu makko. Min, ay mi ari min si ko ɗo hoɗi, on ni ko ɗo ɓeyni ɓe darnani lan. Jooni non hino no ɗo. Mi naati mi tawi hay plafond na hay ɗuma, hay baafe ɗen gollaaka nder ton ɗumanna. Est-ce que ɗum ɗo c'est normal? Est-ce que ko ɗum ɗo non? Est-ce que ko ɗum ɗo woni wallugol goɗɗo? Ka ko ɗum ɗo woni utilisugol goɗɗo? Ko mi iwi leyɗe Porto, do mi ari mi soppi ɗe leɗɗe, ay teenirde nden, ayi, ko mi soppi teenirde nden heli kon. Ko mi iwi leyɗe Porto, Allemagne e Belgique, mi ari, mi soppi ɗe leɗɗe, mi howi hoggo ngo, mi soppi leɗɗe ɗen, hino tekkere nden, hino teenirde nden. Ko mi soppi ɗum ɗo leɗɗe waɗa, hino ɓoggol an, ɓoggol ko mi onno yarde kon ko ɓuruure. Ko mi howi ɗum ɗo. Ko mi arti ɗo, ko mi iwi Allemagne e Belgique. Hino tekkere nden, hino ɓoggol ngol, hino teenirde nden. Ko mi soppi ɗe leɗɗe fof, asi ɗe iri kadi rondoyi ka hoore haa tumbo hoore nden ɗo ɓolti. Hari hanki ɓeyngu an hay no waɗa e lekki ko hoore an ɗo. Si mi itti kufune on tumbo ga ata eno barmi. Sa faala mi holla ma. Hari no barmi. No woodi wonɗo lan noddude Europe. An wonɗo lan noddude Europe on ɗo. An wonɗo lan noddude Europe on ɗo, 25 à la fin, noddan ka connexion. Voilà, nini en wawata ɗum mannaade ɗon ilan waɗde en direct. Voilà, noddan ka ɗuma. Noddan ka connexion. Ɗa ko koloyru fuɗɗano a seede woni ɗon ko ɗum. Voilà, donc haray hino no ɗo piiji ɗin. Min non mi baari nombaaji ɗo, parce que nini kanko mo monani lam. Mi wi mo piiji busno ɗo hari mo wolde, min o woltaɗi ka direct ɗo. Ɗum ɗon kanko an baari min. Eyno mo ɗo dey. Min ni piiji busi mo wolante lan ɗo, min ni o wolata ɗin ka direct ɗo. Si tawi min mi waɗanay mo en direct on. Voilà. On faami? Ko min mo non min ko mi heɓi ko tuusi mi kon ɗum ɗon mi hollay jama on. Ko ɓen nayi wonti beebi ka. Mi hollay jama on. Parce que sen wattana liila enen wonɓe ɓe. Ko Lagine ɗo yiyata artiste un no beye beyen no haa kun tokka paɗe haa kun heɓa mbuuɗi. Kun yima musique haa kun hawrondira ton e musique mo jama on jenti. Kun heɓa succès. Goɗɗo sorto to inna min mi ari mi produisete mi walle. Ɓe utilisa on tigi ɓe ñaama yeru succès ko heɓi kon. Si ɓe gayni ɓe anndi ɓe gaynirima fes. Ɓe natte non haa ka buruure ka mon ɓe joɗɗinoya. Ɓe yaha ɓe jokka haaju maɓɓe. Ndaare nouveau talent on fof produisaaɓe ɓen. Honto ɓe waynondiri e produisuɓe ɓen hara ko normal? Honto? Honto? Jooni sa ari a yii ɗum ɗo onon, sa ari a yii ɗum ɗo gite ma piike ɗo. A innay a eddo waɗi ɗo, ɗo gollaama. Mais non, eddo on ka waɗi ɗo, ɗo gollaa ɗon. Jooni ndaare ɗum ɗo. Suudu pentire, darne pentire, hara ndu pilafonaaka. Ɓaawo ga ara piya gite ɗen inna oui. Hin? Kono nder balde ko 100 millions jonnunooɗo. 100 millions kono nder balde. Ara non ɗum ɗo, ndaare ɗum ɗo. Fondation Mohamed Balde, Colonel Balde, Fondation Mohamed Balde, 100 millions. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? Ko to ɗo ɓe yoyi ɗo ɓe penti. Est-ce que c'est normal? Voilà, la famille, donc, haray, hay huit. Haray nombaaji hino ɗo, ɗa direct on woɗɗike, ɗa waawi waynitaade jama on, ferme direct on, habboɗa journaliste ɓe iwtoroyooɓe ɓaawo ɓen kadi. Voilà. Jooni way haray on jaaraama, mi hiwri. Mi faalano ko mi wowla buy, buy, buy siwa. Reedu an ɗum no heewi te ko enregistré. Mi yennataa ɓe, wota ɓe tooña. Min mi wowlay woni. Jooni haray laamu ngun e mbatula mun on, miɗo salmina on, miɗo weltani on. Mi Amadou Amulo, mo walli lan kono si mi sifanike on. Min kadi Allah mi salmini, mi faalino sifaade, ɓe jaɓaali juuta. Ɓay mi memaali fuppet. Haa no mi yaari leyɗe ton fof, mi sifanaaki on. Haa ɓe inna si mi beebi ka duusu o compteur on mankay. Ɗum fof, on ɓe taƴay woni, jooni en taƴay ɗuyten ɓay on inni non. Voilà, en tout cas, la famille, voilà Nombaji. Maintenant, himo hatonjini e ballal, parce que o fof o yii piiji ɗi. Kala e men marɗo feere no wallira mo, no wallitoroɗen mo, haray wallen mo. Kala e men no mariri feere no wallitora mo, wallen mo. Ko on tun si yaari ni, onon producteur ɓe ɓen, on hulɓinay men, menen artiste ɓen. Sifa ɗum ɗo, artiste jo kala yiɗo ɗum ɗo, o hulay signidugol contrat e producteur jo. Disons la vérité, yewtindiren goonga. Voilà, haray ko ɗum woni nder ton. En arduno haa fewndo o saa'i ɗo. Ko hikki ɗon kala nelda lan goɗɗum, yo aru men jaaɓondira junngo e junngo, o jonnan mi filme ɗon kadi fof hoolo. Kono jonnugol to yo goɗɗo aru jonnan hewtaali. Kala ko annduɗon min lan okkano, min mi hendaaki. Kala ko nanɗon no okka no hollira ɗum e ɗum, naa min, min mi hendaaki. Min ko mi naɓeteeɗo ɓorte ko rukku on liñe ndaare si mi waɗa mbuuɗi e an fof. Voilà, on faami ko wi kon. Min kala na wi'ugol Mboma e Nombaji ko partenaire, ko ɗum ɗo ila neldude Nombaji, ila naɓude haa e Mboma, non. Sa neldude Nombaji, tawi a mara contact makko, ɗa mari contact an, noddam, mi jonnete contact makko, nodda mo, addana mo kanko. Adda haa e makko o hendo. Darodoɗen foto ɗen. Haray ko ɗum ɗo woni nder, haray ko ɗum woni nder ton. Merci.